Michel d'Avignon, la peinture, poème couronné aux Jeux floraux, 1767. Je me vois transporté sous ces arts somptueux, où Rubens étalait ses chefs-d'œuvre fameux. L'âme de Médicis a passé dans mon âme, sa tristesse m'accable et son ardeur m'enflamme. Rubens, divin Rubens, quel est l'art enchanteur qui t'ouvre par mes yeux un chemin dans mon cœur? De ton invention l'audace poétique, de ton dessin exact l'élégance magique, ton brillant coloris m'inspire tour à tour la joie et la douleur et la haine et l'amour. Sublime invention, ô fille du génie, si tu n'embrases point les lèvres d'Uranie, vainement voudrait-il, trop faible nourrisson, usurper la palette et saisir le crayon. Qu'un artiste hardi, dans son brûlant délire, offrant à mes regards les objets qu'il admire, sache les embellir d'un charme séducteur, et même en copiant qu'il paraisse inventeur. Feu divin, feu sacré, que ravit Prométhée, de Lebrun, c'est par toi que l'âme est exaltée. Lorsqu'il offre à mes sens de douleurs éperdus les traits vivants encore d'un ami qui n'est plus. Ou lorsque, parcourant le temple de l'histoire, il grave les vainqueurs qu'a couronné la gloire. Un peintre trace-t-il de superbes tableaux? Sur un tendre vélin place-t-il ses héros? M'offre-t-il des moutons dans un gras pâturage, un ruisseau qui s'enfuit à travers un bocage? Émule de Callot nous peint-il un buveur, un fauteur téméraire, un chimiste rêveur? Veut-il dans le lointain, par un sage artifice, ménager à ma vue un reste d'édifice? Qu'il prête à ses sujets un air de nouveauté, modèle en imitant s'il veut être imité. La haute invention est l'effet du génie. Au travail du dessin nous devons l'harmonie. Que par des traits précis le crayon offre aux yeux la forme des objets, leur contour gracieux. Qu'il place des acteurs dans leur jour véritable, qu'ils cherchent leur aplomb, leur site favorable. D'un œil observateur, mesurer les ressorts, les agiles leviers qui font mouvoir nos corps. Avec force et vigueur prononcer l'attitude, que les nerfs soient rendus avec exactitude. Étudiez l'antique et ses beaux monuments, ces marbres précieux respectés par le temps. Ne vous rebutez pas, la lente expérience peut seule vous donner une noble assurance, tel qu'on voit cet oiseau qui règne dans les airs, croître insensiblement au milieu des déserts, dans un réduit obscur y cacher sa faiblesse et nourrir lentement sa débile jeunesse. Ensuite, s'élever et franchissant les cieux, voler jusqu'au séjour du souverain des dieux, tel un peintre naissant que le génie entraîne, sans trembler le crayon dans sa main incertaine. Bientôt ils sont hardis, et déjà ces essais des artistes fameux balancent les succès. De l'effet perspectif, consultons l'imposture, sachez tromper mes sens, sachez d'une main sûre, éloignant, rapprochant tous les objets divers, sur la moindre surface étalée l'univers. Groupez bien vos objets, et qu'un heureux ensemble unisse les acteurs que le tableau rassemble. Si votre coloris n'anime ce dessin, vainement aurez-vous exercé votre main, à tracer d'un tableau le contour méthodique,
Uranie à ma voix descend sous ce portique. Viens broyer mes couleurs, viens guider mes crayons. Je me tais, elle parle, écoutez ses leçons. Vous que l'instinct du goût porte vers la peinture, sans en être l'esclave, imitez la nature. Que la fraîcheur délice par un prestige heureux de fleurs qui s'approchent aille tromper les yeux. Si vous peignez des fruits que pommonne surprise, accourant les cueillir, sourit à sa méprise. Mêlez habilement le clair avec l'obscur, le ton fier au moelleux, le tendre avec le dur. Mariez vos couleurs ou brillantes ou sombres. Le blanc forme les jours, le soir forme les ombres. Ménageant à propos les ombres et les jours, faites saillir les traits et sentir les contours et que le clair-obscur par de douces nuances des diverses couleurs nous cache les distances. De cet art séduisant pour saisir les secrets, interrogez les champs, parcourez les forêts. C'est sur les bords fleuris d'une onde claire et pure, peintre, que vous devez consulter la nature. La nature en ces lieux sert de modèle à l'art, belle de tes attraits, elle y paraît sans phare. Quittez vos ateliers, volez dans les campagnes, lorsque l'astre du jour, du sommet des montagnes, s'avance en souverain, précédé des séphirs, il verse sur les fleurs et l'or et les saphirs. La jonquille se dore et la tulipe étale les mobiles couleurs de l'éclatante opale. La tendre veloutée du duvet le plus pur se mêle avec le lys et le pourpre et l'azur. Il fait perler les pleurs de la féconde aurore, des feux vivifiants dans le ciel se colorent. Il ranime les bois qui semblaient sommeiller, envoie de ses rayons les champs étincelés. La nature sourit, les oiseaux applaudissent, des accents les plus doux les vallons retentissent. Voyez dans le lointain ce limpide ruisseau qui coule en gazouillant autour de ce berceau. Lentement il murmure, et son onde plaintive ne quitte qu'à regret les mailles de cette rive. Pour borner le tableau, des chênes fastueux élèvent jusqu'au ciel leurs fronts majestueux. Sous leur épais feuillage, une jeune bergère foule d'un pied léger la naissante fougère. Au son des chalumeaux et le tierce à la main, les satyres en chœur chantent le dieu du vin. Peintre naïf, teignez, c'était dans ces bocages que, conduit par le goût, tu puisais tes images. Avec force et noblesse accordez tous vos tons, que la main des trois sœurs dirige vos crayons, divin Parasius, vrai dans ton imposture, tu sais donner à l'art le ton de la nature. Ton pinceau créateur développe à nos yeux d'un rideau voltigeant les replis sinueux. D'un rival qui frémit d'accorder son suffrage, tu trompes les regards et tu forces le mage. Prenez du Titien l'onctueuse couleur, en fascinant les yeux pénétrés jusqu'au cœur. Prodige de mon art, tu gémis, Artémise, tu pleures ton époux, mais quelle est ta surprise! Tu crois revoir ses traits sur la toile animée, tu cours pour l'embrasser, tes sens sont-ils charmés? Moselle est descendu dans le royaume sombre, reconnais ton erreur, tu n'embrasses qu'une ombre. La même illusion on impose à mes yeux, de l'athlète Milan, je plains le sort affreux. Déchiré par un loup, ne pouvant se défendre,
dans son silence même il sait le faire entendre. Je le vois s'épuiser en efforts superflus, je vois ses nerfs, ses bras avec force tondus. Dans mon cœur palpitant, il porte mille alarmes, je partage ses mots, il fait couler mes larmes. 1000 ans, 1000 ans, je souffre en te voyant souffrir, je brave le danger, je vais te secourir, je vole, attends au ciel, quel est ton nom prodige, je saisis une toile et je vois le prestige. Ce prestige de l'art, effet du coloris, peut seul sur vos rivaux vous assurer le prix. Si vous suivez ces lois, le burin de l'histoire gravera votre nom au temple de la gloire. Peintres jeunes encore, dignes enfants des dieux, Uranie a parlé, prêtez-vous à ses vœux. Du tondre le corrège, allez, suivant les traces, recevoir le pinceau de la main des trois grâces. L'étude de cet art, charmant votre loisir, saura donner au temps les ailes du plaisir.